19 үйеге тетерәте биге холобыр сылкага келбет религиозный сыннайдартан биддестере Кушнаревтар кинлер Москвага заказтан бу маннык тетерәттери оңоттыроллар бит. Ол сагана Ирактагы булагын сагана үйренер холобыр оголор ол кинлер тахаттар бит тетерәттеринен тутталлар бит. Биге сакабыт сириттен полицейный атылбыт Владимир Чепалов осколага үйренәҗән бу Жукускайга үйренәҗәбит тетерәте диктанын тетерәте ден бу первый класс үйренәчите бу маннык хулып элбәк тыллардак диктаны суруере бит. Оттан дегеннән туга алга манныгылан көрдөккө агыяк олгынан баран асынката холоброчолорго бу киддәгин иңин-иңинлар үс болар бит. Бу баланы тыгынчагы сүз тагын сетте Аллах. Бу келин сүрбе сүйелерге ырастык, онна чолкайдык суруярга же бу пропистен букварган Аллах тетерәттерин оғылар болбуттар. Бу егинниги тигәр алтуанага сыллағы тетерәт, манна болланы бу тетерәти холобыр арыйдаққа сүрдәғы чүгейдік қайда құрулуқтақтар барыта маннык ыйыллан оғы бочара ырас боларыгар, онна бу таба суруярыгар сүрдәғы чүгейдің маннык оңғылы бұд шаблоннақ тетерәттер бар болбуттар бит.